Longkoi Timung arong along edon hemepi ahem kacheteronpi pen asopo pisoso atum keduk thektik. Karbi Anglong PGR VGR alongle along aron re pen kedo keche aso atum aphan tharlevek nangji pusi Karbi arat atum Jengkha pen Phelangpi an armu kachejengpon. Sainik School aphan tovar pek thekthe pusi Longkoi Timung arong arat atum pen pachinipon. So Karbi Domahi Rong Aje nithom apharman kapadopon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Pirthe along kedodun keduk thektik pusitame arni ar-e tomon pen kachepajokji aphan hem kedo ke akenangsot. Lapen abang arjon along ta pe ari ke dovek nangji. Bonta Borjan MAC constituency keparlo Amlukhi mate Komola Bagan ahavar Longkoi Timung arong along edon ahem hemepi kacheteronpi pen asopo Kania Timung banghini ta kamatha ajakong kavechot kalisi hem anta avedetlo. Chotun chodangji aphan anta phule phukok ave, kachingthangji ape ari anta ave, latum kachilimji aphan tar epak ave. Non barla apor ahut alanglitum tomon ar-e arni charsi lunsi chechak prong titilo. Adung arai kedo nimarli atum pen nangkapachinidun ateng ke kacheteronpi asomar bangphli dolo. Sopinso banghini lapen so-arlo banghini. Bonta kopai kelangno ajok so-arlo banghini ta laso pirthe pen avedetlo. Lapen sopinso banghini lapen asarpi atum ta kopi koson pen lone kamatha ajakong avedetlo. Kacheteronpi atum aphan sorkar atum pen hemso kimrang piponlo. Bonta ningduk alam abangke kedamtang ningkan phli aphrang JJM a-scheme ahem kekim kerangji pu amat laso ahemso ta thengpi-et phalangno pidaklo. Lapen laso JJM a-scheme ningkan pho chokdet ta patang pipedetsi lapu amat bikoklo. Non abangke kacheteronpi atum kedo kethakji aphan anta avedetlo. Phule phukok anta avedetlo. Ahut pen rong isi arat atum kanghon kangjinso pen sanghan thondam titilo puta nangpachinipon. Te kosonsi kedo ahem le patong pidak? Dak patang te latum aphan ta hem ta kimpi thekthe. Pisi nang dei ne pu ajar lo bon la. Apai da na ne. Ingcham hijan si kedo mati. Oi. Osomar kedo ta. Ola banghini ke thipi lap lo so-arlo atum ta. Anke sopinso la non inut, inut ke rubor kero. Hola ta mesak selo. Meme ai selo. Ingcham ai selo dak kedo ta apai ta son. Anke hola banghini ta pinan do ma thipi lap lo mati. Dari pin lo, hola pinso so inut dolang ka thi. Meme lo lata. No lap lo latum. Dak office pen kevang atum thangta putikang ke ma hem kimpiji pu. Pupe ajat ta pupe lo. Chakche lo ahem pasor pidak lo mati. Oni, amen abang koson lo dak ahem, atum abang ke amen ke no? La nang mo dak Kania. Kania. Kania Timung. Ke hola apai abang e Teronpi. Kache Teronpi. Hem ave dei na alanglitum? Avelo. La sorkar pen kerap la PMAY-G ahem ai hui long. Do ke hola son hola dak an lo keron he. Oh, imat ke? Amat laso alang kevang ko ji ko amat abang ke. Ritong dek the ko vang amat abang ating anta bato. Te ladak alongle amat li ke, ke komat lo te? Lan lo, lan lo, lan lo, lam ningje the kong ko bang. Tang bora ting lo. Oh, oh. Laso sutu he. Apai akorte lo dak, ladak. Dak kedo sa. Pu inglong dak si kevang ta ho. Do tai le ong madak chivan det lo latum madak. Lake, arve kejang along si api ke. Avelo latum lapu lo jo langtha apule. Lapu lo an kachosunji langtha bang theng cho-en nampo bang aning rengme rengno lo sang aham ta he. Lapu lo pibom lo. Sap, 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 chirum. Ape rita avelo. Lang ta la phisare lang pupe lo, lahai lang bung lang pupe lo jun varet. Tum ke. Lahai ta bang kipi po lo jo ave. Keduk thektik lo. Ilja an ta susi detlo. Ingcham chonchon ma. Lahai ape ri ta bang ke pipi lo. Alanglitum pisoso ta kamatha ajakong ave. Bang atum along kechohangdun thekthedet pu amat JJM scheme contractor abang ahem arit pri-et puke isi ningduk meme alam binonglo. Alanglitum lapu-an keduk an kechotumji aphan phule phukok anta ave. Tomon arve pen kachepachongji aphan ta hem asarnung ave. Hem arpong ave. Ting barak chetni vetsi adak batlok anvet. Lapen malomso kesangji aphan anta tar anta ave. Pulote lapuson thot akesung ke matha dam amatsi un-elo. Lasi Karbi Anglong arat ning keme pen asapso vet ta kanghon kangjinso pen kacherap kachetodun akenangsotlo. Karbi Anglong PGR VGR alongle along angtan pen kevang keche aso atum aron re pen kedo atum aphan tharli-et nangji pusi Karbi arat atum batai batai erset prungset pen chesong ponlo. Bonta KAAC along kangni bom atum isi pen isi alam pado pen pini arni anta ketharli pon thekthedetlo. Bonta PGR VGR along kedo keche aso atum aphan tharli vek nangji pu akachesong thip atum tharli letik laso akachesong amede pamep me pu akemang pen Jangmi niphai 28 arni KSA, KSYC, KATSA, KYTA, KUYA, KAIPO, KNYC, YAAC, KYDC, KHDRC, KYSO, UPKA, KASDO lapen KNA atum chelangsi Jengkha pen Phelangpi an armu chejengponsi kachesong par-omphlu. Kachesong pangtang nang ma? Karbi kachesong pangtang nang ma? Team Karbi Anglong therak tha. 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 PGR VGR victor. PGR VGR victor. PGR VGR victor. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long. Methang ehem erit ephelang apharman kacheraikom along kachesongdun along kachetodun akenangsotlo. Lapen laso akachesong asai kedengpon mesenlo pusi arta kedo asarpi atum anta laso akachesong along chetongdun. Chetong nangkoklo dun nangji pu mati. Neli chinine. Ha, chinine jalo. Longle alam si non nanglitum la kachesong aphan si nanglitum kaningjelo. Biasa lo. Nanglimen ke ni? Nelimen he. Basapi, Kropi. We want justice! We want justice! Rat kachesong pehai nang ma? Rat kachesong pehai nang ma? Rat kachesong pehai nang ma? Karbi unity long live! Karbi unity long live! আমি সেইটো হৈছে কাৰ্বিৰ মাত, কাৰ্বিৰ ঐক্য হোৱা বা ঐক্যবদ্ধ হোৱা সেই মাত। সেই মাত মাতাৰ বিশেষ কাৰণটো হৈছে আজি আমি 15 কিলোমিটাৰ আমি আজি খোজ কাঢ়িছোঁ। আমাৰ দাবীটো হৈছে যে আমি 1 বছৰ ধৰি আমি অসম চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তেওঁলোকক বাৰংবাৰ আমি তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ, বাৰংবাৰ আমি স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰদান কৰিছোঁ, কিন্তু আজিলৈকে কাৰ্বিসকলৰ দাবী অৰ্থাৎ PGR, VGR eviction কৰা অৰ্থাৎ উচ্ছেদ কৰাৰ যিটো কথা আছিলে, তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে তেওঁলোকে উচ্ছেদ কৰা কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি অবৈধভাৱে ইয়াত বসবাস কৰা PGR, VGR এলেকাত অবৈধভাৱে তাত ইয়াত বসবাস কৰা যিমানখিনি অনা অসমীয়া, অৰ্থাৎ অনা অসমীয়া যিমানখিনি ইয়াৰ ইষ্টাব্লিছ কৰিছে, তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰা সেই কথাটো আছিলে। কিন্তু আজিলৈকে প্ৰায় 1 বছৰ বেছি হৈছে, কিন্তু আজিলৈকে সেই উচ্ছেদ কৰাৰ কথা তেওঁলোকে আজিলৈকে মাত মাতা নাই। আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, আজি বিজেপি চৰকাৰ, আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যিটো অসম চৰকাৰ, তেওঁলোকে আজি খিলঞ্জীয়াৰ প্ৰতি ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি তেওঁলোকে কথা দি মাত মাতি থাকে। খিলঞ্জীয়াৰ প্ৰতি ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়া বা অসমৰ মাটি ভেটি সংৰক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি তেওঁলোকে সদায় মাত মাতি থাকে, সদায় কৈ থাকে। কিন্তু আজি কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি সমাজৰ যিটো মাত, ইয়াত বাৰম্বাৰ নিজৰ কাৰ্বি সমাজত আজি নিজৰ মাটি ভেটি আমি হেৰুৱাই আছো। নিজৰ এলেকাত, নিজৰ ভূমিত আজি আমি মাৰ খাবলগীয়া হয়, নিজৰ ভূমিত আজি বেদখলকাৰী হিচাপে আমি বসবাস কৰিবলগীয়া হয়, নিজৰ মাটি জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰে। কিন্তু আজি বাৰম্বাৰ আমি অসম চৰকাৰক আমি দাবী কৰিছো, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদক আমি দাবী কৰিছো, কিন্তু সেইটো আজিলৈকে পূৰণ কৰা নাই। আৰু ইয়াৰ পৰা আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছো যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নিচিনা মুখ্যমন্ত্ৰীও আমি খিলঞ্জীয়াৰ প্ৰতি বা কাৰ্বি সমাজৰ কাৰণে আমি দুৰ্ভাগ্যজনক বুলি আমি ভাবো। আমি কওঁ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নিচিনা এজন মুখ্যমন্ত্ৰী হোৱা আৰু তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নিচিনা এজন কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ এজন মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য হোৱা আমাৰ কাৰণে বা আমি দুৰ্ভাগ্যজনক বুলি ভাবো। কাৰণ আজিলৈকে কাৰ্বিসকলৰ প্ৰতি যিটো দাবী, তেওঁলোকে পূৰণ কৰিব বিচৰা নাই। আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আগন্তুক দিনত আমি চিধাকে কৈছো, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক কাৰ্বি আংলঙত আমি কেতিয়াও আমি গ্ৰহণ কৰিব নোৱাৰিম। পাৰিম নেকি আমি? আমি কেতিয়াও হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আমি গ্ৰহণ কৰিব নোৱাৰিম। আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু টিম কাৰ্বি আংলং, তেওঁলোকৰ সদস্য, তেওঁলোকক আমি সেইটো গ্ৰহণ কৰিব নোৱাৰিম। কাৰণ Borjan MAC constituency keparlo, Langvoku Sarpo Teron arong along, Sainik School ahem kekim kerangji pu pen penang an alam kelam phong dolo. Bonta lam kejutdet pen aphi non abangke Sainik School ahem kekim kerang ponji aphan prapjin pen saideng ponlo. Laso Sainik School kedam kevang atovar aphan Borjan MAC constituency keparlo, Komola Bagan Longkoi Timung arong along pen keponji aphan alam dolo. Labangso Longkoi Timung arong pen Sainik School aphan tovar pek thekthe athe la-an atovar kethe pekdet pulote labangso arong arat atum longle phelang biri bithung ha phisar phusar ahut pen kecho-e kechosom kechopangcho ahormu anke nahokdun etpo. Lasi tovar abangke pek thekthelo pusi Longkoi Timung arong arat atum pen nangpachini pon. Pen nelitum Longkoi Timung arong arat pen pherangke abitung atum aphan chopha nangkok ma kachopha pen apor ateng pen nangkele apot suri suri akardom pajir-iklo. Lasi pini pi apotsi nelitum pherangke atum aphan chopha nangkok ma kachopha nangkok alamthe abangke lapu helo. La non la nelitum arong atovar mate Sarpo Teron arong along Sainik School biji pu pen atovar kevanji abangke nelitum Longkoi Timung arong Komla Bagan anat pensi vanji pu, Longkoi Timung arong anat pensi vanji pu. Lasi nelitum Longkoi Timung arong arat, rong asar pen danglok, pherangke, Ronghang asar, Riso Basa, don mekar atum an sitame tovar abangke pi thekthe pusi nelitum chingvai-et pensi nelitum ningjelo, chedon sar pensi, lasi nelitum abangke tovar abangke pi thekthe, tovar abangke pi thekthe athe nelitum tovar arai rai si hem ta kim rai chon pen ak along kaprek ta kekim dai ta thai ta ave, abhiti ta adha bigha, 1 bigha, ote lason aisi, lasi nelitum ho phi phusar phisar pensi nelitum ladak rong buchelo apot, lasi nelitum abang tovar abang pi thekthe, lasi la Sainik School atovar abangke mentuni pen ta kroi ta thekthe, nelitum abangke pi thekthelo. Lasi dam athai ta avelo, kim dam athai ta avelo. Lasi alongle ave, phelang ave, nelitum ke tovar abangke pi thekthe, keduk der arat aisi, non nanglitum sitame, nangtum sitame theklonglo, ali pen ko-an ma khailo, ahem arit kosonlo ma, anta nanglitum ta theklonglo apot, lasi nelitum abangke tovar abangke pi thekthe, la Sainik School atovar aphan abangke mentuni pen tame nelitum abangke kroi thekthe, pi ta pi thekthelo, chedondun thekthe, la nelitum Longkoi Timung arong arat, ma nelitum Longkoi Timung arong kevan puji abangke nelitum chedondun thekthe. Te komantu lo ladak labangso atovar nang survey ke? Ka nang ka survey anta nelitum thekdunde. Komantu apor tong nang survey lone, komantu apor tong kevang lone nelitum la don mekar atum ta thekdunde. Lasi komantu jirlo tong vang ne, phirlo tong vang ne, vuku ne, vuki ne kevang thangta chinidunde nelitum ke. Te kosonsi nanglitum labangso atovar si kevanji pu kachini-iklo? Mane inut banghini pen alam arjulong. Hala inut banghini atum thekdun pusi pu. Seta komat tong thekdun ne lata chinide seta pu alam pu arjulong apri apra abangke la survey vang-etlo pusi neliphan nangkethan. Notice ason nangpale ma? Athang a-notice avelo, ajat avelo sir. Te non nanglitum abang klardak alam ke, Mane pek thekthe. Oh, nelitum abangke klardak alam lo, nelitum abangke mentuni pen ta tovar abangke pi thekthelo sir. Lasi NESCO atovar abangke pi thekthelo, ahi kaprek papo-im papo nang, seta la nelitum Longkoi Timung arong anar abangke tovar abangke pi thekthe. Labangso atovar jongsi selam pondet pulote, rong arat atum ahem arit anta kanahok dun-etpo. Lapen Longkoi Timung arong arat atum ke kidukdet, ladak pen akaprek kedamji athai avelo. Lasi Sainik School aphan tovar pek thekthelo pusi Longkoi Timung arong nimarli atum pen nangpachini ponthu. Dak nelitum Kamla Bagan Longkoi Timung arong arat atum abangke Sainik School kevanji. Lasi laso bangso atovar kevanji pu abangke nelitum abangke tovar abangke pi thekthe lapen pek thekthe. Athema nelitum kopusi kepipo kepekpo. Athema nelitum ke dak ke phisar phusar akai ho pensi kedo kethak adim lo. Longle phelang kethirtang adim lo. Anke non ta longle phelang ta ke non nangchanbom, monit ke nangchanbomlo, longle phelang nangchanchelo mati. Lasi tovar kevan abangke nelitum abangke tovar abangke pi thekthe lapen pek thekthe. Along kaprek ta nelitum ke dam athai ta avelo, do athai ta avelo, alongle ta avelo, phelang ta avelo nelitum ke. Lasi nelitum ke ahokpet mathasi nelitum ke chisong thippo, tovar abangke nelitum ke pi thekthe lapen pek thekthe, Longkoi Timung nathu arong atovar abangke pek thekthe. Neli hen penglan. Dokmoka Jaljuri Horen Terang arong ahem along kapadopon nithom apharman Domahi Rong Aje So Karbi Jutang Jubat Chingthur Asong atum pen patirpi pon pen Jangmipo niphai 26 arni pen pangcheng ponsi Jangmipo niphai 28 arni pajut pon. Lasonsi kejutsi arni kachepate ason kedo-an chepate pon pen porphai 2 apor pen rat ameipi padopon along Ohoi Ritan Olokimo Jiten Tokbi ahin pen ingpu pon. Bangso rat ameipi along aluhi aman pen So Karbi Jutang Jubat Chingthur Asong, SJJCA ameiphu Baneswar Timung, SJJCA kongchunbang Krishna Rongpi, SJJCA chunbang Ohoila Ingtipi, chunbang Monju Teronpi, lasonsi ongdung kethe keding atum chetongdun pen Domahi aputhak jutang jubat chethan chimum pon. Bangso rat ameipi padopon-et pen aphi kachepate atum aphan nong-e ron pon. Bangso kachepate angbong pen Bali arong VLC Tumpreng atumsi best team chepalong pon. Lapen aphi Horendro Terang, Lunkan Amalin abarim EM Bidya Sing Rongpi ahin pen ingpu pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Domahi pulote lake ilitum sai chotiki akhai mati di, lasi sai chotiki aphrang, sai chotiki det aphi, anpen laso ahut itum bak kethom do. Assamese atum Bihu pusonsi di, Domahi te itum talon ponpo. Domahi atum la sar sar atum ipudam ke lason thom athe do, do, mo, ahi. Do mane dolang. Mo mane mo mo, aphrang aphrang. Abi pun, non ta dolang. Lasi laso mane Domahi pusi pudam do. Lasi Domahi son thom pulo non abangke Bohag achiklo. Bohag achiklo, la Bihu, Bohag Bihu pu mati Assamese atum. Itum abangke Domahi pe pusi ba Domahi pi pan. Lasi laso arni ke chokanpo rat atum ihin pen, rong rup chokanpo, rong rup chokan det aphi honi saipo. Honi saipo mane itum lamki lamphong do anta rat aphan laso abang pavedetji aphansi la Domahi chokan kan ningkan sek pen engsi. Lasi laso pen kekan kudun abangke la Domahi arong aje pu ponlo. La Domahi arong aje 1952 aningkan pensi eneke, aphrang pen ningkan bomlo hadi. La 52 aningkan pen rong rup la konane biya tangho, konane, kopine hokam tangho, lasonsi chokan bom aning arong aro abhong chipi bom. Laso pen aphi aphi amo stage vanglo ke 1972 aningkan pen. Kuk Bikharu si kechengsi aningkan lo, halaso secretary ke akehai, General Ronghang, lapen, oh, sorry, President General Ronghang, Secretary ke Rinendro Teron. Alangli ke labhong, labangso Domahi hangchinglo 1972 aningkan pen. Laso vangbom vangbom dihi mana hin kave ajoine, la 1972 pen kave, nangtalon bomlo, non anta ingdeng thomkep mansi tu pat talon unchot. Athe ke dihi mana kavedet ajoine, laso pen penang an aningkan itum pon-edet. Lapen aphi 97, 79. Oh, sorry, 97 arni aningkan pen SKGJ pu isi asong amahang nangtheklo. Halaso non continuously bi pon bomlo. Laso pangtang bomlo, un an ke bi pon bomlo. Labangso along itum council asor, asap dihi na kerap pon do. Alang pen chorore un-e, alang pen nangrap ponlo. Lasi pining pen ke, chuning pen lahai ahok pen pining pen ke ilitum aphan isi amount. isi amount neli nangkethik pon do, nangtum Domahi aphan laso amount nangtum en pon, ningkan tin chibi pon. Alanglitum like kamatha pon ne Karbi pulote Karbi lo, angton a-Karbi ta lammet lamphong jutang jubat pangcholo pulo isi choklim a-Karbi akhei cheman pon. Lasi lason chemangsi latum laso abangke ilitum nangrap pon bomlo. Lasi ahok lo, amahang kethek pen mo kithi kejang an aphan kopi kopi a itum aron si keklem ma. Laso aron chepangchoklim aphan mo ekai aphan ephrang aphan chibi ponji aphan si nelitum laso SKJCA ke. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.